Moi drodzy, witamy was pięknie, ja jestem Niklas. Ja jestem Dawid, zwany Bonkolem. I co? Gramy o milion. Tak, jesteśmy Generalnie w takich uroczych tutaj... Ja mam takie na głowie, generalnie chyba muszę z dziewczyną pogadać, tak mi się wydaje. Także, ale to nie jest temat na ten film. Moi drodzy, tylko milion. Mniejsze sumy nie interesują nas. Co tam matura? My walczymy o pieniądze. Moi drodzy, nie matura, lecz chęć szczera. Zrobię z ciebie milionera. Jedźmy. Liczba 3,14 jest znana szerzej jako liczba alfa, lambda, pi, omega. No tak, lambda to z Half-Life'em mi się kojarzy. Omega to... Pi to... Alfa i omega to mi się tak z paschałem kojarzy. Coś takiego. Takie, nie, było. No i to może być pi. Pi to myszy robią. No to ja bym te pi właśnie dał. No to daj pi. No to dajmy. No. No I to jest dobre, bardzo to dobrze. mi się podoba. Jedźmy. Z jakim turniejem kojarzy się Roland Garros? Szachowym, tenisowym, brydżowym, skoków narciarskich. To będą skoki chyba. On chyba, Taki był znany Japończyk. Małyszowi tą bułkę z bananem smarował masłem, nie? No i tak potem było. sneakersem. Ale mi się wydaje, że on potem też grał coś tam jeszcze. Mi się wydaje, że no w brydża to on nie grał. W brydża nie. Szachy to raczej Kaszparow. Nie usiedziałby. To nie on. Ja myślę, że to był tenis. No, to ja dam ten tenis. Tak, bo on był kiedyś bambiktonistą, ale stwierdził, że... Za mała paletka. Za mała. paletka. I za mało mocy. Nie umie trafić. To lecimy, dobra. Biatlonista ma na nogach narty biegowe, snowboard, narty zjazdowe czy skokowe. Co ma biatlonista? Narty biegowe moim zdaniem. Tak by mogło to być. No ale ja bym chciał szczerze zobaczyć na snowboardzie. Znaczy, takiego. bo to zależy jaki biatlonista. Może jeden lubi na snowboardzie jeździć na przykład, albo A co zjeżdżać. ale to co potem jeszcze masz snowboard, zjeżdżasz i potem co musisz zrobić? Strzelasz z karabinu, ujeżdżasz. Albo piłką lekarską rzucasz. No to, To dawaj biegowe. Dajmy te, dobra, dawaj No to biegowe. ja zaznaczam. No i kurde gitarka. Bardzo dobrze. Co tam? Kto był wokalistą zespołu Led Zeppelin? John Lennon, Robert Plant, Mick Jagger, Eric Burdon. No to tak. Lennona bym odrzucił, bo to elektryczne gitary. No. Mick Jagger, support w budce suflera, też bym to odrzucił. I teraz Robert Plant czy Eric Burdon, bo szczerze mówiąc tego zespołu nie słuchałem nigdy za bardzo. Kto był wokalistą Led Zeppelin? John Lennon. Ja bym się w stronę Plant, Planta skłaniał, ale może lepiej... Może spytajmy się kogoś. Albo pół na pół może weźmy. To strzel. Weźmy pół na pół. Proszę bardzo. No to, moi drodzy, prawdopodobnie nie będzie to John Lennon. No to zróbmy tego Roberta Planta. Ale Fiona było. Są... Nerwy były. Hajsy są już porządne. Petra Marklund, lepiej znana jako September, a to znam, taka blondyna chyba. Śpiewała. Ja. Pochodzi z Norwegii. Norweżki takie są. Takie blondyny. Szwecji też. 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 Też? Kurde też. No. September. Ja ci powiem, mi się ona kojarzy Norwegia bądź Szwecja. September. Nazwisko co nam mówi? Petra Marklund to może być wszystko. Mi się Szwecja. Może być ze Szwecji Petra. Ja bym zapytał. Może ale kogo pytamy? Chociaż ta publiczność, jak wiemy, to jest taka... Ale spytaj jej, no bo to jest bez przesady, żeby... Spytajmy. Szwecja. Kurde. To jedzie. Ta Petra chyba. Petra. Dobra, Petra się nie interesuje. Dobra. No, dajmy tą Szwecję. No to dawaj tą Szwecję. No i to jest to. No i to mi się podoba, to jest, wiesz, to jest to. Który z mistrzów sportowych został rozstrzelany w Co to jest w Egzekucja była w Palmirach. Niemcy tam rozstrzelali Polaków. To ja nie wiem, a ty wiesz? Kurde. Malinowski, Zatopek, Ślusarski, Kusociński. Kurde, nie mam pojęcia, powiem szczerze. Dzwonimy, nie znam tej historii. Bez cienia wątpliwości D. Znaczy powiem tak chciałem powiedzieć, ale się wstydziłem. No nie, głupio mu było bez użycia. Ale dobrze, mamy dobrego kolegę. 20 000 mamy. Teraz czytaj. Wartość której funkcji trygonometrycznej, o Jezus, nie dobiera minusa przy kącie ujemnym w zakresie 0 do 90 stopni. Sinusa, tangensa, kosinusa, kontangensa. To było tak, sinus, konta, coś tam przeciwległa. Czekaj, wartość której funkcji trygonometrycznej nie dobiera minusa przy kącie ujemnym. Ja miałem 2 z matematyki w liceum. Sinus, cosinus, tangens, kotangens. Sinus, dobra, czekaj. Nie dobiera przy kącie ujemnym. Sinus, to będzie na pewno, to nie będą sinusy ani kosinusy moim zdaniem. To będzie tangens albo kotangens. A to ja już kurde nie pamiętam, ale... Też nie pamiętam. Nie dobiera minusa przy kącie?
Ja bym Kotangensa dał. Takie moje zdanie, ale teraz nie wiem. Moi drodzy, powiem wam A teraz tak, wiesz, tam się śmieją z nas, kurde, matematycy, Matwis profesorzy, normalnie inżynierzy. łezkę uroniło. Trudno, strzelamy co? Kotangens. Ja bym Kotangensa. Celpal. No. Cośko, mi się wydawało. Dobrze my kombinowali. A mówiłem, Dobrze my plus- kombinowali. Cośko. Dobra, no to próbujmy jeszcze raz. Spróbujmy. Dawaj. Wynikiem działania 2 plus 7 razy 8 jest. To jest- O kurde, stary, to jest plus minus całka. Co oni z tą matematyką? Dobra, no to tak, wpierw mnożymy, tak? 7 razy Ale 8. nie ma nawiasa. No, ale to co, że nie ma nawiasa? Czekaj, jakbyśmy No nie ma przemnożyli, nawiasa, no to patrz. No to 112. No to 20, nie ma 56 takiej. plus 2, 58. 58. No to taka jest. No to ale jakbyśmy dodali 2 plus 7, to mamy 9 razy 8, to wychodzi 72. I teraz jest kolejność działań, ale pierwsze jest mnożenie. No to wtedy Czyli 58. te 58. Proszę. Jak źle, to nie śmiejcie się. No, kurde stary, nie po to chodziłem do napięcie podstawówki tyle lat. Dobra. Vendi Vidi Vici oznacza: przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Raz się żyje. Wiem, Jolo. że nic nie wiem. Nic co ludzkie nie jest mi obce. No to myślę. No to będzie. To jest tak jak mówią na filmikach naszych, że przybyłem, zobaczyłem, Oceniłem. odsubowałem. No. Nieprofesjonalny wykonawca roli aktorskiej w filmie to naturszczyk, naturalista, kinoman, dubler. Ja myślę, że naturalista to jest troszkę co innego. Kinoman to my możemy to być my- ewentualnie. No ja bym tego naturszczyka jednak. Naturszczyk, bo Powinno dubler być. to jest kurde jednak kozak, nie? To tam wiesz. On musi być też podobny, musi też być trochę aktor, no to wiadomo, nie? Owoce którejś z roślin nie są kuliste. Kawona, komar mi lata, wiśni, moreli, patisona. Patison to jest taki ogór, tak, nie? Znaczy patison... Taki dupny, on jest taki ogór. Tak, ale co podłużny to jest bardziej. kawon? Nie mam pojęcia. To patison. To nam się kojarzy, moim zdaniem. No nie jest kulisty Patison, no nie ma opcji. Morela To jest, ja zaznaczam. wiśnia jest, dawaj. Patison. To są pieniądze teraz grube. Odpowiedzialność konstytucyjna jest ponoszona przed. Sądem Najwyższym, Trybunałem Stanu, Trybunałem Konstytucyjnym, Sądem Krajowym. Znaczy, no jeżeli konstytucyjna, no to nasuwa się automatycznie Trybunał Konstytucyjny. No to jest takie, To wiesz, jest pierwsze skojarzenie, na nie? logikę. Sąd Najwyższy, Trybunał Stanu, Trybunał nie, moim zdaniem odpada, Sąd Krajowy też, no to Trybunał, Konstytucyjny chyba, no. chyba że coś chcemy pół na pół dla pewności, ale to, Dejmy pół na pół. no to daj. O! Już by my udupili. Trybunał Sąd Stanu, Krajowy, odpowiedzialność, no bo Sąd Krajowy to w takim razie z Konstytucyjna naszą konstytucją odpowiedzialność. kraju, tak? To raczej, A Trybunał może Stanu? Ale Trybunał Stanu to jest to związane nie tylko z jednym krajem, tak? No bo jest z jakimś... No tak, no ja myślę, zdaje, że D. Ja bym dał D. Jolo. No to dawaj. Płacisz mi pieniądze. Na. Do 3 razy sztuka. No, dawaj. Który z wymienionych krajów leży w Ameryce Północnej? Chiny, Kongo, Brazylia, USA. No ja z geografii nigdy Chyba USA. orłem nie byłem, ale strzelałbym w USA. Chyba. Nie jestem pewien. Ale tak Ale powinno. Chiny mnie trochę tak zaciekawiły. Mogło być. Poprzednia nazwa popularnej czeskiej kreskówki Sąsiedzi to Złote Rączki, Truciarze, Kluczyki czy Warsztatowe Kaczki. To Dobra. jest mega ciekawe, Chyba bo te złote mi się rączki. wydaje, druciarze to raczej nie, nie, no to dawaj A. To jest jedyna takie co skojarzenie jest, prawda? Do 4 razy sztuka. Jaki symbol chemiczny ma tlen? Fe, O, Ca, H. Ja już zgłupiałem. Ja już nie wiem. Ja już teraz ja nie już jestem sam nie wiem, ja się pewny. boję zaznaczać Podejmę to ryzyko. Ja już się boję cokolwiek tu zaznaczać. Już nic nie jest pewne. Dobra, co nie ma stolicy? Miasto, Europa, państwo, województwo. No Europa nie ma, ale ja nie wiem teraz, no bo teraz to już nic nie wiem, no. No miasto Może ma, miasto ma stolicę, miasto ma stary. stolicę, a Europa ma stolicę? Może miasto ma stolicę, nie wiem, fontanna, szalety, park.
Ale co, państwo ma stolicę? Ale- Europa ma stolicę. Jaką? Stolicą Europy... Bytom. No nie ma Europa stolicy. A przecież. miasto ma stolicę? No też nie. No Pół miasto, na pół. nie, miasto, no Europa ma na pewno jakąś stolicę. Jolo. Ale są jakieś europejska stolica kultury, coś tam, Wrocław. wiesz. No dawaj, no, nie wiem co jest stolicą Europy, kurde. Ale powiedz mi, co może być stolicą Chyba Europy? Unii Europejskiej, no to nie wiem, Unii Bruksela Europejskiej, może? tak, no to nie wiem. Czego nie produkują pszczoły? Nektaru, wosku, miodu, mleczka. Pieniędzy nie wytwarzają Na pszczoły. pewno. Wosk, nektar, czego nie produkują, czyli tylko jedna rzecz. Miód produkują, wosk produkują. Mleczko według mnie nie produkują. Nektar, nie no jak nektar produkują? Nektar to zbierają Czego chyba. nie produkują? No to mleczka chyba nie produkują. A oni nektar produkują? Nektar. Pół na pół. No, Mleczka według mnie. Jolo! Jolo. No mówiłem. Moi drodzy, nektar powiem to tak. zbierają z kwiatów, kurde. Powiem tak, telewizja Kłamie. kłamie, nie wierzcie dewiantom, nie dajcie się zaczipować. Ja bym zacytował Siarę Siarzewskiego, nie? A co ty tam masz w swojej głowie? Inteligencja, nie czekaj, inteligencja 220, kochanie. No to jej tutaj zabrakło. Papa. Papa.